Saluran kusut. Baru jam berapa ini? Udah lapar baik lagi perut. Dah. Gimana ya, mau makan ya puasa. Orang madang ya lapar. Bini gua pinter banget lagi, pinter. Jam segini kagak masak. Masak sore. Emang lempengan mau buka. Kalau dia masak sekarang enak, gua bisa madang. Hah. Gua keluar aja dah. Kali be gua dapet makanan di luar nih, ngumpet-ngumpet. Ya, bini gua kan orang. Kayaknya bini gua rada nih. Ah, gua pergi ah. Sepi amat lagi kagak ada bocah ya elah. Wah, makanan nih. Ya, pas banget gua lagi lapar. Punya siapa ya? Bodo amat ah. Gua makan deh, gua makan aja deh. Ujuk, ada Kong Heru. Ngapain lo? Gorengan gua diambil lagi sama dia. Semua. Wah, Kong. La ilaha illallah, bener-bener. Lu ngapa? Dah, dah. Tawan lu Kong ya, orang puasa ya. Gue bener lu, gua sampai kelolodan gorengan. Wah, elah. Lagian lu ada bae main makan-makan aja. Emang punya siapa tuh gorengan? Lah, emang punya siapa gorengannya? Punya gua. Lah, berarti lu kagak puasa juga. Ya. Habisan kelaparan gua, Kong. Ya, sama bae lu sama gua. Tapi hati-hati, Kong, ya. Ini mah jangan sampai orang lain tahu ini. Ini cukup rahasia kita aja. Iya, makanya gua tadi makan kan tengok-tengok, gua takut Iya, ketahuan gua. Tahu kita batal. Apa? Saltut, saltut. Oh, Mana? saltut. Oh, no. Waduh, iya. Umpetin, umpetin, Kong. Dia mau kemari lagi. Umpetin. Sini, Bang. Nah. Iya. Pelan-pelan, Mas, Kong. Aduh. Woi, udah ngapain lu? Aduh. Kagak, Tut. Gue daripada di rumah bawaannya tidur mulu. Oh gitu. Ente puasa, Kong? Puasa dong, Tut. Pakai ditanya lagi ya, elah. Kagak, cuma nanya doang. Soalnya tadi gue lihat ada yang makan gorengan sih. Tuh, gorengannya masih ada. Waduh. Wah, bener-bener ya. Siapa ini yang kagak puasa? Waduh, iya nih. Bekas siapa ya? Yah, gila pakai pura-pura, Win. Kan gue lihat tadi. Kalau bini tahu bagaimana ya? Waduh, Tut. Jangan bilang bini gua apa. Berabe ini urusannya. Bulan puasa mah orang boleh bohong, Kong. Elah, Tut. Nih, bakal buka puasa ntar. Iya. Nah, kalau begini nggak apa-apa nih. Gue bohong juga nggak apa-apa. Win, tadi ketemu Mpok. Dia nanyain duit minuman. Suwe banget dah, pakai ketahuan lagi dah. Baba lu masih sehat, Win? Cuk, yang bilangin bapak gua apa, Tut? Ya, apaan kan gue nanya doang. Baba lu sehat apa kagak? Kok lu jadi panik? Nih, buat nambahin es buah. Net, apaan sih nih? Lu jangan bilangin bapak gue ya. Udah, tenang baik. Lu berdua mah. Gue mau orang bisa dipercaya. Makan banyak. Iya. Udah ya. Gue balik dulu nih. Iya. Selalu. Suwe banget sih Saltut. Mahal banget duit. Mau kayak itu luar kerawat. Bro, sepi amat ya? Tahu pada kemarin ini. Ngomong-ngomong, lu puasa gak? Puasa lah, Lim. Gua mah kan orang Islam. Pas buka puasa mah enaknya minum es timun suri kali ya? Mantep tuh, Lim. Seger. Sama kolak sebaskom. Ya, itu mah lapar lu, Lim. Ya emang lapar gua, namanya juga gua puasa. Tapi jangan sebasem juga kali. Kong Heru mana ya? Dari tadi gua kagak ngeliat Kong Heru. Yah, paling kaki lagi tidur noh. Iya juga ya. Ki Ering juga orang kelihatan ini dari tadi. Nggak ada bocah ya? Ya iya ya. Kemana tuh bocah? Di saung kali ya dia? Yaudah nih, sekarang gua mau keliling dulu ya. Ya udah sudah lah. Ya tuh saling pergi, gue dewekan. Kemana ini nih yang enak? Wah, kok saung paling enak nih. Enak banget ya, orang puasa. Kita batal kagak ya? Bohongin orang kan kita ini. Laki-laki, kan emang kagak puasa. Iya ya, lupa gua. Kong, seret banget ini. Beli minum dulu ya. Iyalah, apalagi air dingin. Yaudah lu tunggu sini ya. Ya, Gue beli minum dulu. oke. Enak. Kong. Wah, enak. Nung. Nah, kan lu pada ketawa pada gak puasa lu ya. Ya elah. Kok yang bilang-bilangin ya? Ora bakal gue bilangin gue mah. Dan bilangin apa? Ora bakal gue bakal bilangin. Buset deh. Kan kita temen kok. Ora ada temen-temenan pokoknya. Malu pada lu, pada berdua pada. Bilang lu pada lu. Boy, ya pada ngapain sih berisik amat lu pada? Alim. Ini Lim nih. Orang-orang apa-apa, Lim? Orang apa? Ini minuman siapa? Ah, ini Lim. Bocah pada kagak puasa, udah pada tua pada. Astagfirullahalazim. Lu pada kagak puasa nih ceritanya? Rasain lu pada. Ya habis bagaimana, Lim? Orang kuat gua, lapar. Sama, gue juga Lim. Baik, mantap. Astagfirullahalazim. Pada kagak puasa. Malu. Islam mengajarkan kalau puasa itu wajib. Lagian no, lu lihat no anak SD pada puasa. Nah lu pada kagak puasa. Ya Lim. Besok-besok kita puasa dah. Gorengan nih. Kalah. Pemirsa, contoh di film ini jangan diikutin karena ini bukan contoh yang baik. Orang-orang tua nggak puasa, padahal anak kecil aja pada puasa. Karena puasa hukumnya wajib buat seorang muslim. Ya kagak? Iya. Selalu kagak puasa juga. Stop. Lagi pura-pura kawin. Kalau bininya tahu gimana tuh? Besok hari Tawe. Ini di sini jadinya. Action. Lu kolak ya. Bos, Kalau nggak apa tadi? Gerobok.